Ki pulit ka West Jaintia Hills ynnin i miet ka 5 tarik heipor kamwa 11:15, hadien wa da yoh yutip wa tikna, da yoh wow kem da ki pulit ka Phramer Traffic Cell ya kawi ka kari Tata Sumo kawa em ya u number ML 11 06 61, wa yah da u Kolmora Bru, 24 snem, uwa na Mizoram. Hadien wa kynreh ya kani ka kari da chem ya ynru tylli ki synduk wa em ki mrad khloo kiwa da yada da ka aiñ, kam kiwa da jan wiar jait hapoh ka Schedule 1 wa 2 ka aiñ Wildlife Protection Act 1972. Kani ka kari toh kawa wan neiliang Mizoram, wei da thmu ka wow lai cha Guwahati, wei hapoh kani ka kari deilang wa uwa yah, da emlang wa uwi u bru, wei da e kti ya ki deilang wa ki mrad cha u Range Forest Officer Jowai Division, yow ksoh, wei wow leh yeiwa emkaam. Ki ynru tylli ki jait mrad khloo wa da yoh kem toh, le tylli ki holok ki bon, ki jait tngo, kawi ka hornbill, ka jait sim, ar tylli ki grey langur, ki jait tngo, uwi u Phayre's leaf monkey, wa kawi kawa ym pu ye u pyntikna ka yi ka ka jait wa syriem kam ka kangaroo khian.